Kokuthiwa nje ingongoma esijikajikana nayo ingongoma ethi kuthiwa unyana kaThixo makaphume gusheni kwizinto amangalelwa ngazo. Silapho ngokuthiwa nje izolo uHerode besithi kwizazi mazigqithise umkhondo ngosana oluzelwe. Sohlukene izolo sisithi ziyeke ezinye izinto ezibamba uYesu. Ya ngokuthiwa nje ngongoma esizawujongana nayo nyana kaThixo kuthiwa makaphume egusheni makaphendule ngezinto amangalelwa ngazo. Singaphosanga maseko ndinimemela kwincwadi kaMateyu. Ncwadi kaMateyu isahluko sesamashumi amabini anesithandathu. Indima yamashumi amathandathu anesine. Ncwadi kaMateyu chapter 26 verse 64. Ndiyafunda nabayifumene. Nawe selutshilo ndithi ke kuwe emveni koku niya kumbona unyana womntu esiza esemafini ehleli ngasekunene kwamandla. Inkosi mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoku ade abuye uYesu. Amen. Apha siqubisana kunye noYesu esenkundleni. Phofu ityala ilo lakhe. Kodwa uzokumela onyana babantu nentombi zabantu. Uzokuma endaweni yomoni. Lento athawuziselwa yona akayenzanga. Mandibephandle phambi kokuba ndingene kwibali lalenkundla. Wonke umuntu apha endlini azayazi. Ngalo lonke ixesha ufunda ibali lokokuba uYesu wayesezinkundleni. Yazi kakuhle into yokokuba uYesu wayezokumela onyana nentombi zabantu. uYesu ngelixesha sezinkundleni uphaya ngenxa yezizono simbokamokana nazo. uYesu saya kumtyekezela enkundleni. Ngelixesha uYesu akula nkundla usebenzela okokuba wena ungaye enkundleni, wena uye ebukumkanini kuba ungumntana wakomkhulu. A child of royal line, umntana okumnombo wakomkhulu, a blue blood child is unworthy to stage in any court. Zihlobo zam sithe izolo singabantwana basebukumkanini. Yonke into esidibanisa noThixo isishiya
singabantwana bakomkhulu. Nyana kaThixo into ebangiba awuma kwinkundla zakwaJuda wema endaweni yethu. Ngalo lonke ixesha ulifundela bali yazo kokuba ukuma kwakhe wayeyokhulula thina. Sikhululiwe. Mayibongwe Nkosi. Amen. Akho nto ithi phuthelwa ngenxa yezimoko. Nezimoko umoka naso uYesu sihlawula. Amen. Iduty yakho inye ukuba uclaim receipt ngokholo. Icima icase yakho only ka umamkela ummeli wakho kwinkundla apho kugwetywa khona izono. Apho kugwetywa khona boni. Chance yokuphuncuka wena inye ukuba umamkele akunje uba khupha imali kuthiwa kuwe yamkela. Niyayazi sizathu esibangoba ufika abantu bengqunga xa kufuneka bamkele uYesu kodwa wenze into enkulu kangaka. Uyazi into abangoba ngqunga abantu into basibilizwe lobusela. Kangangoba sizithanda kakhulu into ezibiweyo. Sithanda kakhulu unyoba. Sithanda kakhulu bhatata. Wanba kuthiwe into ifree uyandweba. But awundwebi ka umuntu esithi jonga ndiphethe lento yayibona. Khalezisa unamalini. Uyayibona mosibibiwe. But uyitsibela kuqala. Before wamkele bani? Yesu. Kuba lo umbingelela uze ngoYesu uze ngesisa. Therefore sikhululwe. Yonke ke lento ndizayithetha ngokuhlwa nje. Sithweni sikhululwe. uYesu into abangibame kula nkundla kuba sikhululwe. Ngokufutshane siqubisana kunye nonyana kaThixo eqhutyelwa kwinkundla zakwaJuda. Kangangoba umjojo omqhubela kwezinkundla unyana kaThixo athi bakumjonga babonwa kodwa ibimelwa gwetywe. Kodwa kuthi ngoku sekufikiwe enkundleni ibe ngunomji. Ukhe kwenzeka isimanga. Into engazange yenzeke nakwayiphi inkundla. Into engazange yenziwe nangowuphi umantyi. Into engenziwayo enkundleni ayenziwa. Manje ndithi ayithwani? Ayenziwa enkundleni. Kangangoba it's unlawful. Immediately ohleli esihlalweni sokugwebe yenza kufuneka asuswe once bayenze lonto. Awunawuthi ityala lingekaxoxwa uligwebe. Kwenzeka isimanga esingazange senzeke nakwayiphi inkundla. Kwinkundla zakwaJuda kudala kuphuma kungena ewe ababanjwa nabamangalelwa. Kodwa kwathi kwawungena unyana kaThixo wema kwinkundla kaPilato. Wathi kumjonga uPilato wamjonga emehlweni kuba phambi kobumcimbi uchukunyinga enkundleni uqala usetyenzwe ngamehlo. Soze ungamina fitithi ubila impumlo. Once umgwebi akujonge emehlweni kuvele kubale ngamabhabhatha neswi. uPilato wahloma amehlo kuYesu. Uthi omnye umbhali xa ethetha uthi he looked at him with unfriendly eyes. Wamjonga ngamehlo angobe zandoda.
wamjonga ngamehlo abomvu, wamjonga ngolunya. But wathi ngoku selemjongile wabona into engaqhelekanga, waphuma into ngomlomo, wathi andifumani tyala kulo mntu. I find no fault in this man. Ayithethwa loo nto ityala lisaqhuba. Bejamile abamangaleli elapha amangqina, abe ogwebayo esithi andifumani tyala kulo mntu. Ifuna ke ngoku uzibambe apho Yesu anyathele khona, izinto ziyatshintsha. Akhathaliseki noba ubotshiwe, even if he is a prisoner, but uthi awubeka umcondo wakhe, soze izinto zingatshintshi, ziyagotywa izinto awunyathela unyana kaThixo, ziyatshintsha izinto. Ndikholelwa nangokuhlwa nje, ukuba ngokuhlwa nje uthatha isigqibo sokokuba uYesu abe kukumkani, inhliziyo yakho ibe yitrone, akuphatha uYesu, soze izinto zingatshintshi. Once uthatha isigqibo ngonyana kaThixo, soze izinto zingatshiki. Apha nyathele khona bekuvakala okokuba ufikile kule game, kuvakala isithonga, isingqi sokunyathela kwechampion. Wathi kumjonga uPontius Pilate, he saw the heavenly signature, he saw the noble bearings. Wabona ewe ubungqina bukaThixo, wabona impawu zobutshawe kunyana kaThixo, wabona impawu zokumkani apha kuYesu, wabona the marks of innocence, wabona ukuthembeka kwakhe, kuba awusoze ukwazi ukhululwa esonweni ngumuntu onqananqana sisono. Yiyo loo nto unyana kaThixo ewe wema endaweni yethu, kuba akanasono. Izawuthi iBhayibhile kwincwadi yamaRoma chapter 8 verse 3, wasigweba isono esenyameni. uYesu ke uthawuziswa kwinkundla zakwaJuda. Uphuma eGetsemane, uvela uthandaza umthandazo omnye wesihlandlo esithathu. Ngosuku kunokwenzeka mayidlulele indebe, kodwa ingabi kukuthanda kwami, ibe kukuthanda kwakho. Emva koko lafika ibutho lihamba kunye noJudas, bambamba uYesu. Yabona ngoku kubhekwa ezinkundleni. Ndifuna nje uzubamba into encinci eyenzekayo phaya eGetsemane. Uzuyibambe yona, then ke sahlukana. Okwayo yodwa ibambe into eyenzekayo. Ngexesha kuphaya eGetsemane, ngamadoda amabini afungile. Kufunga amadoda amabini ngoYesu. Ulapho uPetros ufungile, uthi Nkosi dawufapha ufakho. uYesu uthe kuye, Petros, jonga wena uzajonga, nizawubaleka kumnonke, nizawubaleka nithi sanonke. Yiyo athi uPetros, awubale konke lamagwala mina sondibaleke tu, dawufapha ufakho. Athi uYesu, wena yondikhanyela kathathu ngekaleli inkukhu. Sisahamba kuye. Okay. Now, ngexesha Yesu abanjwayo eqhutyelwe ezinkundleni, kukuPetros ofungile. Ngapha kwelinye icala kukho uJudas naye ofungileyo, okokuba anayeka le mali ndiyinikwayo, le thenda nayeka tu, thengise ngoYesu.
naye ufungile. Sisekho? Amen. Eke. Uhlale kahle. uYesu ka ekumission yokusindisa umuntu. Sindise nochaba lwakhe. Lungame ke ka uchaba lwakhe lusala. Agaleleke lamadoda afika ambamba unyana kaThixo. Athe akumbamba lamadoda uPetros akayilibelanga into ebeyifungele. Ithe le ingqama kuqala inqakulayo uYesu uPetros wakhupha ihlele wathwa endlebeni. Ebefuna uthwa entanyeni. Kaloku sengiba yazi ka ubethwa ebusuku ubethwa nanjani kuba lokwakumnyama. And ka ubethwa ebusuku iba ngathi ubethwa kakhulu kanti ubethwa ngakakhulu xa ndoba ubethwa kumnyama. Sinitha izindawo ufuna uzibetha ka emntwini ka ebusuku uyazibhuqa. UPetros wayengajonga endlebeni wayijonga entanyeni ka andazi ba wabhidwa intoni wathwa endlebeni. Waqabela indlebe. Uthe uqabela indlebe. Indlebe ngeke uYesu wanqandela lendoda iphethwa ngekhele nguPetros lizombamba iluchaba wanqandela yona. Phambi kwabantu bonke abalapha ababezombamba. Akugqiba uthetha noPetros wathi Petros le imfazwe ayiliwa ngolhlobo libuyisele ikhele lakho esingqobeni. Emveni koko uYesu phambi kwabo wathatha la ndlebe wayicamathisela njengogqirha omkhulu lokufuphi. Ugqirha ongazange waphuncuka case. Wayithunga la ndlebe kwabonakala nomthungo. Wayibetha la ndlebe yathi nca. Ngelixesha ancamathisela la ndlebe ukelela la madoda zokumbamba. Madoda noba nilumo ngezantsi but you are dealing with the divine. Nijongene namanye amandla yenye kumkani. Saba sam wayibona uJudas indlebe incanyathise. Amadoda wayesobamba uYesu ayibona le miracle kodwa akhetha uba loyal kwigugula ebelixoxwe uYesu engekho kuba bafunziwe kuthiwe cha uyingozi umuntu ofunziweyo. Uthi ngoku selebona umqondiso wezulu kodwa bheke phambili kuba akafuna umcimbi uphuncuke kuye. Izulu lawenza ewe owalo umgodo. Kwakhona uJudas ulumo ngezantsi okuba mniduty yam kukumanga uYesu. Waphinda uYesu wathi nifuna bani? Nifuna bani? Ngeke sabuza lo mbuzo kugqiba usuku uGabriel kwisihlandlo sesithathu kumthandazo wakhe uYesu. uGabriel ugqiba uncokola kunye noYesu ezokumkhuthaza. Elo xesha unyana kaThixo ulilapho inyama ivumba bheke eCalvary. uGabriel akenyuka bheke ezulwini awugqibisa umyalezo kuYesu. Wahlala kwalapha phakathi kwemithi. Ngexesha ahleli phakathi kwemithiza uyababona babani. Uyaqoma Nkosi yami. Yini ngake ndinikwe chance. Yazibethe into zithi waca zonke ezi. Yini ngake ndinikwe chance. Kuthe kabe sondela bejongene kunye noYesu. Waphuma uGabriel kwenye ikona. Waphuma weza ngqo. Wafika wagqitha apha phakathi koYesu
kunye nalamadoda azokumbamba ayokuwa yaphuma lanto yenyuka demonstrate amandla asezulwini esithi even if you think Jesus is in your hands, God is not stranded. Uthixo akabhidwanga mhlola. Otherwise wayesu Gabriel ndithanda nganenzela inkawu ngenja khandi niyeka nje ngabonga wegqitha athasebewile zizawuthi iBhayibhile zenu besuka bawa bathe ngokusebewile wavuka uJudas wavuthulula waqhubeka nalanto ebegqibe kuyo ngoku sebebona ba amandla kaThixo pha ayathiya. Wow! Ulkhulumo ithi ngoku inyaniso kaThixo seyidandalazisiwe athi umuntu mna ndikhuliswe ngohlobo oluthile olxesha olhlobo akhuliswe ngalo lumenza inkuni zasesihogweni ungene kwirhanga engaphumeliyo izulu lifuna ukumkhupha. In short, ambamba unyana kaThixo ewe uJudas wamanga and my Jesus offered his cheek to be kissed by his bitter enemy. Uyesu waluye kuchaba lambuza nangama elekuma ndilifundela bani ndithi uba ebindimi eze endizamlinda bekufutshana enzamqala ngempama kuqala akabone nje inkwenkwezi ezingekhoyo ezibhakabhakeni akabone nje ezizempama ambetha ngempama but yes asakusindisa umuntu wazivula ingalo wathila uqolo wathila uthando. Niyakhumbulana phezolo sisithi i-champion enguyesu kayisolwela boni ijongene kunye noSathane yametha yambhulela amasaka kwinkundla zasezulwini yazomlahla kweli lizwe. Uthi uYesu ngoku kajongene kunye nosapho luka-Adamu olumvukeleyo noSathane ovukeleyo igijwe laliculwa for uYesu lalisithi uxolo emhlabeni. Awunawuya ngoxolo emfazweni but uYesu uthi sele siye emfazweni kodwa ndlala icarpet yoxolo. Sihlobo zami ngalo lonke ixesha usiva igama elithi Yesu yazi okokuba kuthiwa kuwe ngoYesu nganoxolo noThixo. Yes, i-sinful nature is in tug of war. Siyanqangqazela silwa nezinto ezingcwele zikaThixo. Sithe izolo ngoku sowukholwa uba sedabini sekufuneka uthandazile umoya wakho uthi kuwe ehla ebhedini uguqe phansi inyama ithi kuyabanda into ebhedele guqa apha ebhedini ngoku xa uguqa ebhedini ufika ungumdolomba ungazwa noba silwanyana sinina ezi siphansi kwezingubo ulwa inyama kunye nomoya kaThixo. Inyama ihleli nje yakusizela so uzakwenza nalento right. Uthatha siwazi inkundleni andweba amaJuda kuba kusanda kwenzeka ewe i-transition kwi-leadership kwi-office ye-high priesthood. Kugqiba uphumo Anas kungena uCaiaphas inexperienced. AmaJuda aqonda uba le icase akafuni ibhudeke akufuneki iphuncuke aqonda okokuba ewe akanawuthatha uYesu ayokumdibanisa kunye noCaiaphas kuba uyafika uCaiaphas kule position akuyo and yet this prisoner is heavier. Wakhangelwa uAnas wakhe uYesu wasiwa kwinkundla kaAnas akawuvavanywa ngumakhwekhwetha indoda enamava. In short uphume kuAnas wajonga kuCaiaphas waphuma kuCaiaphas wajonga kuHerode waphuma kuHerode wajonga kuPontius Pilate waphuma
kuPontio Pilato waphindela kuHerode andizozichaza izizathu kusebusuku waphuma kuHerode waphindela back to Pontio Pilate apha ityala liyoqukunjelwa khona sekuvakala ilizwi lisithi nanko umuntu uzuzifundele kwincwadi kaYohane chapter 19 la case yonke uzuzifundele kangangoba sithi sawufika ku verse 10 athi uPontio Pilate athi behold your king nanku kumkani wenu emnikela unyana kaThixo zawubuya ngayo ke la ndawo zawubuya kwemali ezalayo phambi kokuba sivale kodwa ngoku rhabulapha ungafinci ewe yibambe unyana kaThixo uphambi kombingelelo omkhulu umbingelelo omkhulu ngela xesha nguCaiaphas you know kwimibuzo emininzi Yesu awayibuzwayo kwanyanzeleka ukuba lo awuphendule ndiyabulela ukunixelela namhlanje okokuba impendulo kaYesu ngoba busuku izondinika intshumayelo ngokuhlanje amen impendulo kaYesu kumbuzo awayewubuzwa yile namhlanje ndizokuthila ngayo ndiyambulela uThixo ndifuna ke uzwibambe uYesu uthawuziswa kuthiwa makaphume egusheni thetha unguyena unyana kaThixo sesithi kwa apha ententeni unguyena unyana kaThixo zihlobo zam ukuba kuthiwa kukho indawo yesoto umphatha kuya khashambule kuka ubuza into ayiyo akakwazi uzola uyathula kwezinye izinto uthule kwezinkundla abangabuzwa le athula athi qwaka abangabuzwa le athula athi qwaka nihleli amen yeke njengoba amamenemene thetha kangaka nje enkundleni uYesu yena wathula kuba umuntu othula uyayazi into ayoyenza into ayoyenza unyana kaThixo into abangiba athule athi qwaka it was an admission of guilty wayevuma ubunetyala endaweni yethu sisahamba kunye amen ungayitrace yonke icase kaYesu akho nomgcomnye apho uYesu wakha wazidefenda khona but ngoku uzakubuzwa umbuzo othi unguyena unyana kaThixo khangabe nawusibamba wathi unyana kaThixo nawe selutshilo ndithi kuwe emveni koku niya kumbona unyana womuntu esiza ngamafu ezulu engasekunene kwamandla bahlela abantu entendeni amen yiyo mpendulo kwengoku endizawushumayela ngayo ngokuhlanje ndicela ke zesivane umbuzo uthi unguyena unyana kaThixo sisahamba kunye amen yeke into yokuqala xa ungena kwimpendulo kaYesu uYesu unika impendulo yakhe iphethe isingular neplural iphethe isinye nesininzi uthi ndithi kuwe siseko amen uthi nawe selutshilo awugqiba athi ndithi kuwe usathetha nomuntu onjani oyi-one kodwa ngoku kechaza into eyenzekileyo neyenzekayo neza kwenzeka uthi phambi kokubangene kuyo ayibeke ewe kwisimo sesininzi kuba wayengabhekisi kuCaiaphas wayebhekisa ewe kubantu ababekula nkundla kumaJuda kubantu abazawuphila nakumaphakade ezayo ndithi kuni emveni koku niya kumbona unyana womuntu esiza ngamafezulu engasekunene kwamandla zibambe ke sihlobo zami kasisihla nayo kuhlanganiswe amagama amabini igama elithi oku negama elithi emva sisahamba kunye ya isingezi sizawuthi here siphinde sithi after sisekho kudityaniswa phaya ngumvubo kudityaniswa ewe if I really can vote the date ne to commend the date
kudityaniswa ixesha la izolo, ixesha la ngoku, ixesha la ngomso. Sisahamba kunye. Kula maxesha mathathu inkululo yomntu uYesu ukwi-central position. Uthi ndithi ke kuwe emveni koku niya kumbona, emveni koku kwenzeka ntoni? Nyana kaThixo ugwetywa njengesangwe. Sisahamba kunye. But ngamanye amazwi uthi uYesu sukujonga ngathi ngoku ndibotshiwe, wabethwa unyana kaThixo. Sisahamba kunye. Ubotshiwe kukho amajoni ayi-4. Each time a mover from court to court ubekwa apha phakathi, kubekho amajoni amabini aqhoba afohlele, kubekho amajoni amabini at the back aqhobe afohlele. Into ezinengalo ezinoboya, into ezinentamo ingathi ngunobiya, into ezineziqulubi ingathi ziyathetha, into ezikhela ulala ngencumkwi ewe kwii-borders zigada country, namhlanje zigada indoda engaxhobanga. And babengayazi okokuba lo mntu bambiyeleyo lo ngukumkani kakumkani, unkosi kankosi. Mandijikele nje kule ndawo uthe unyana kaThixo awunika le mpendulo. Washiywa zingqondo uKhayafasi, washiywa zingqondo, wabona ikamva yangathi uyambona uYesu esihla ngamafezulu, yangathi uyambona edidizela isiseko zelizwe, yangathi uyambona engukumkani kakumkani. Yafuduka ingqondo enkundleni, ike yawubuya ingqondo, zizawuthi iBhayibhile zenu wazirhazula iingubo zakhe. Into yayimphambanisa, ucatshukiswa into yokuba kwenzeke njani okokuba kholelwe yinto ethethwa ngulo mbanjwa, kuba yamshukumisa loo nto. Sihlobo zam, manibe phandle uYesu wayezosikhulula. Sisahamba kunye. Yeke uzubambe ke ngoku umcimbi lo, umbuzo uthi nguyena unyana kaThixo. Uthi uYesu yena nakumbona unyana womntu. Sisahamba kunye. Uthi niya kumbona ubani? Unyana womntu. But uzungayilibali into ethi abantu ababekulaa nkundla bonke ngakhathalinye, uqala kubafundi bakaYesu ukuya kuma kubantu ababekhohlakalela uYesu, bonke ingqondo yema ewe kwicala elinye, kwicala lokuba uYesu woyisiwe. Nihleli? Jesus is being defeated. Naba bahamba naye babona ba uYesu woyisiwe kangangoba babaleka bayokusivalela kuba besoyikela ubomi babo. Ngexesha yena uYesu enkundleni esithi emveni koku nakumbona unyana womntu, wayesithi even if he is a prisoner, even if he is given a death sentence, but umcimba ukapheli usesakwaziwana. Ngamanye amazwi kwakubonwa a prisoner, kwakubonwa umbanjwa obethwe wadlakadla kumxolo, kuba iikatsi zakudala zasinefosilarha zelothe bezisithi zawuhlatywa umxolo kwibanjwa. Ibanjwa libotshelelwe esikhondweni, umxolo ugobile, lingena uhlanganisa, lilambisa ijoni, ewe lithi ka lifake ikatsi liyikhuzule, ibivele ingeni mile mxolo. Emveni koko ibuye nesihlunu ishimisele mhlophe, emveni koko kuthi yaligazi akhalo isaya kuyibona lento athi imivumbo yakhe saphiliswa ngayo. Yonke namhlanje kuthiwa imvana kaThixo izawuthi yakwehla isibhakabhaka sakwenziwa ngakumbi ngezincenxe zakhe. Kuzawuvalwa ezisincenxe sinazo, akakumntu ongazanga ngonjwe apha. Singakhululisana apha, abanye banemivumo yemvubu, abanye banenduma, kodwa andizanga kuloo nto apha. But at his coming ezo zincenxe ziza kuvalwa. Yiyo loo nto ezulwini uYesu senyukile sekwelesithathu izulu, ubonwa emva kovuko
zingavalekanga esazikasi azivalwanga kuphendulwa umbuzo wabantu othi yeyiphi guarantee esinayo yokuba isono asuphinda singene impendulo ikumanxeba akhamisileyo kaYesu la manxeba is an insurance or is the assurance that sin will never rise the second time. Dalawonke ixesha siyawubona amanxeba esandleni sikaYesu through eternal endless ages. Dikholelwe xa ndisithi lo manxeba asisiqinisekiso sokuba isono soze siphinde singene. Lo manxeba aphethe imessage ethi isono soze siphinde sigqobhoze ngona phakade kuba abantu abazawube besindisiwe ngabantu abathathe isigqibo sokuba soze baphinde bone ngona phakade, then uThixo uyakubatywina according to their decision. Kuba uThixo akasebenzi ngesigqibo sakhe, usebenza ngesigqibo sakho kusindiso lwakho. Uyafuna ukusindiswa. Kasisohlukana ngokuhlwa nje uYesu nyana kaThixo, kodwa uYesu uzibiza ngokuba ungunyana kabani? Umuntu. Sisahamba kunye. Indlela esixelelwa ngayo okokuba mne umuntu onosikhululo esonweni yindoda enendalo ezimbini. Bahlela abantu. Amen. Yindoda enendalo ezingaphi? Ezimbini. Ewe, indalo yobuthixo ebizwa ngokuba ngunyana kaThixo kunye nendalo yomuntu ebizwa ngokuba ngunyana womuntu. Sisahamba kunye. Phofu noba sihambi kunye ndiyahamba ngoku. Imali inamacala amabini. Icoin inotailor no head. Ayikwazi uthenga inotailor xa uhead ingenaye. Kufuneka ijongwe macala onke okubuya qualify na for uba ithenge. Sisahamba kunye kule ndawo. Therefore uYesu into ebangoba abe namacala amabini kuba indlela abonakalisa ngayo iqualification yokusithenga esonweni. Yiyo loo nto uNtsikane athi nale mali siyibizile ka ethetha ngoYesu sifuba sibanzi ungubo enkulu esiyambathayo igazi lakho liyimikhozo ohlanganisa imihlambi eyalanayo. Into ebangoba wena ungakwazi ukuyiwisa izoli yentsangu kumntana wakho because unecala elinye, unecala lobuntu. Kangangoba unye umenemene owenzayo umntana kwacaba uba ngamqhubela enkonzweni angayi, uthe ngoku usebenzise umenemene umama wakhe uthi khawusapha hlala ngoku uthandaza uthi basebasulweni nakusandile ngoba ngokhala uqakene nenga kuba kaloku unecala elinye awukwazi ukumsindisa. Bethuna masivume sinecala elinye. Sonke yakhe imigudu ayikwazi ukumkhulula umuntu esonweni. Imbeleko asikwazi ukuyiwisa izoli yentsangu. Sihlobo sami esithandekayo amagazi ebhokhwe akakwazi ukubenza abantwana bethu bangabi ngomasela. Sihlobo sami esithandekayo amagazi enkabi zenkomo akakwazi ukunqanda imizinga phihliki. Ligazi lemvana lodwa esishiyeke nalo kunamacala amabini uYesu waseNazaretha. Ngidikane emagxeni abanye abantu ndiyabasizela abantu abalujonga usindiso phakathi kwabanye abantu. Ndiyabasizela abantu nasezinkonzweni abaphila phansi kwezithunzi zabanye ngexesha bonke benecala elinye. Umuntu akasoza kuncede, into azawuyenza uzakuhleka qha kuphela, but uThixo akasoza kuhleke. Instead uThixo into inye ayenzayo lakho kukhululisa utshaba. Uthixo uzephethe ingubo sebebaleke bonke behleka. Ewe sowuhlazisiwe uhlazekile, abanye bahlaziswa zizimoko zabo. Uthixo atsibe ngaphaya kwesirheqo, uThixo angenelele akugqume ngengubo. Kukhululisa uAdam nomkakhe emini emaqanda.
ithi iBhayibhile bathi bephakathi kwalo matyholo benza inkciyo ngamagqabi ewe amagqabi omzuzwana bezama ufihla ubuze babo. Savakala isandi kuverse 8 of Genesis chapter 3 kuthiwa wavakala isandi sakhe hamba empepheni yasemini. Ngelike sihamba empepheni yasemini kwavakala ilizwi lisithi uphina Adam. Wayakumbhaqa phakathi kwalo matyholo bahlala nje umzuzwana ngapha kwamatyholo kwawisigusha zambini. Esigusha zombini kwathatha imfele zazo kwanxitywa uAdam kunye noEva bechazelwa ngenkonzo yecebo losindiso ezawuvuthwa eCalvary yokuba ubomi bukaYesu buzawunxitywa sithi sitsho sikwazi ungahambize. Kwabulawa into ephilayo ufele skin asikwazi ubakho de kubekho into ephilayo. Iskin asikwazi ubakho de kubekho into ephilayo yaza yabulawa. Indlela uThixo waqoqa nabo ngapha kwamatyholo okokuba kule mess nesi simoko ninkuso uzawufika unyana kaThixo azonikhulula. Baphuma benxibile bobabili. Asifuni ukukhululiswa. Sisekho? Nam andifuni ukukhululiswa. Kubhetele uzikhululela kunokhululiswa. Kuba ka ukhululiswa akuhanjwa ngalandlela obuzizame ngayo. Kubhela uzikhululele. Kuba ezinye izinto zizawuqhawuka. Khona ezawuqhawula ngoba le iyalibazisa. Ivele inqakule ibanjwe kuvele nje kuthiwe qhawula ilahlwe pha. Kuba ngakhululisa. Akumandanga ukukhulisa. Akumandanga ukukhulisa uSathane. But on daily basis uSathane uyasikhulisa. Abanye bahlaza ngabantwana. Abantwana athi umntana ekhuliswe ewe ngamakanda ekhuliswe ngeapimina wade walahlekwa ikhomkhom. Bendibukele namhlanje izolo emanfilanga linqanqasa ndibukela abadlezane befolile bencancisa abantwana bethengisa apha iveg nezinye izinto akhona eumbrella ilanga liyanqanqasa. Ndathi kanene lo mama kusele kwenze kunomntana ose-university athi awugraduate abuye azophucukela unini. Sathane usivula ngezantsi. Sebephulukile abantwana bekwanhliziyo ndise. iBhayibhile ithe izolo sizalelwe emzini kaDavide umsindiso nguKristu inkosi. Noba bazinkunkuma bonke abazele uThixo uzele for you. Ebesazi uba kuzawuphuma neenkunkuma esinqeni sethu. Sukhala. Suba nesifudufudu niyadanda uba nesifudufudu. Sunyukelwa zizimbi. Sikelela ubuyesu khona cela isigeza. Yithi uYesu khona finish. Uthi awugqiba utsangulale. Ukhangela uba kuzawusa kusenzeka ntoni. Ndifuna nolapha kule ntente azange abinakhala. Kasiphuma sisiyawulala. Angabinakhala. uThixo lapho uzokhulula wena. Ndandiqhuba inkonzo ekumila kunje emakliye. Ewe ndandilapho kwangena iprayer request. Yathi le prayer request ayibhalwa ngencwadini ndabizwa lento bendithetha ndisithi ngibizeni. Andona ndiyithetha. Ngibizeni. Ndabizwa kwelikhaya kwahlalwa namphansi. Kwathiwa mfundisi umntana waseKapa une-10 years. But uyabonwa eKapa. But une-10 years akasanyathele ekhaya. Silala ngamanzi. Amkela imali ezitshisiweyo. Kunzima kubi. Ndathi mama, tata, lento niyithetha yaniyithethi kum. Niyithetha phambi koThixo. uThixo uzawubona uba makathini. Kwakusemva kwemini ngo-4 phambi koba ndiphindele ententene e-14. Saguqa ngamadolo ndamemeza ingcwele kaIsrayeli. Ndathi Nkosi asikho eKapa silapha. Kodwa ngalo mzuzu sibisa igama lakho.
lo mntana uphambi kwakho. Kanti ngalomzuzu siguqileyo lo mntana ubona ibhasi uThiliwanzi. Ngoba kusekho zobhasi soThiliwanzi. Ubona lo bhasi lo mntana. Uyayazi ba izawugqitha enhla kwakho kwabo. Uthe lapho igqibezela ukulayisha. Waqhola ewe igogogo leLexington iquba. Walikhazula. Wabhala amagama amabini. Wathi mama tata ndisekho yaye ndiyeza. Ndizawugodwa ngalafo besiguqe ngayo. Kulafo iphuma ngayo ibhasi eKapa. Walinikela ibhasi. Yathi ibhasi yawufika enhla kwakho kwabo. Kwagqithisa ipisi yegogogo leLexington. Ebhalile uThixo eshiya umchithi. Okokuba abizwa uyeva oyingcwele kaSirayeli. Amen. Umoka nento kodwa uhamba kule ntento uthule. uSathane udlala ngawo uthule. Ulapho uThixo sokhulu. Zihlobo sami, ngalandlela uThixo wayethawusiswa ngayo ezinkundleni, ngalandlela wayekho ngayo usekhona ngoku. Akakayeki ukuba busy kukusikhulula. Kasisohlukana. Ndiyekeni ndicacisa amagama amabini. Emveni koko sivale. Ngamagama amabini. Kunyana kaThixo aphinda abe ngunyana womntu. Kwicala lonyana womntu ukhelana nobunzima bethu. Kangangoba leti kwahlelayo nonyana kaThixo yamehlela. Mamelani ukuba kukho i-family conflicts, abantu abangavaniyo neka Yesu family kwakukho nonsense ezasimdika finish. Kangangoba wagaleleka uMaria unina ehamba kunye nabantakwabo onyana bakaJoseph kumfazi oqala. Bathe emnyango sifuna uYesu. Sathi sigidime siza kuYesu esentla. Sathi uma nabazalwana bakho bayakufuna phandle. uYesu wadikwa finish zi-family problems. Waphendule lapha wathi baxeleleni uma nobawo nabazalwana bam ngabantu abenza ukuthanda kukaThixo. Bahamba bengadibenanga naye. Sucinga lenkathazo ikhoyo nithi nizalwa kunye nibambene ngengqondo nikhuphisana kodwa niphume emntwini omnye. Endaweni yoba nikhavarishane nikhasane kodwa ninyolane. Kuthi sekuphethe umcimbi ekhaya ethe nontununtunu athi lo nemali ngaphezulu kwabanye athi kwawuthethwa nemali egeziswa imali phofu nale mali uyinikwe nguThixo. Phofu nephethi nokufumana le mali uyifumene apha ekhaya kulamaqaba ahlela phezulu. Sekunjalo ndithi kuwe uYesu uyazazi imeko esigqitha kuso. Kangangoba abanye kukwabe apha kuthi kukwabenza ubumenemene kucina isipane kuthiwa kula athonye ngaba hayi ndiyalala nomyali ndiyalala ngapha kodwa uyaqoka lunganenwa akalalanga. Kunzima uyalila imiqamelo imanzi zinyembezi akabonwa umuntu kucina isipane uzigqomile. uYesu ubona nezonyembezi. Imasihlobo sami kwicala lonyana womntu unyana kaThixo walamba wanqanwa. Andikhumbuli nequbisana nentokazi yakwaSamari ithi wayelambile wayenqaniwe nihleli phofu noma nihlele ngamna ndihleli uzuyibambe kakuhle. Wayediniwe wayenqaniwe wayelambile uzuyibambe kwicala laseThixweni lokuba ngunyana kaThixo. Kwelicala lasenyameni ulambile unqaniwe udiniwe kodwa kwelicala uthi kethetha izani kumnonke nina nibulalekayo nisindwa engumthando dani nikuphumula. Kwicala lasenyameni unqaniwe kodwa kwicala lasebuthixweni wakwazi ugqobhoza ilitye ekuthiwa liqhwitha wakhupha amanzi wanika abantwana bakwaIsrayeli basela. Izawuthi iBhayibhile kwincwadi yamaKorinto yokuqala chapter 10 ithi abantwana bakwaIsrayeli
kwakukhiliwa elalibalandela elalibanika amanzi yayinguKristu lowo sizawuthi iBhayibhile sinu but wanxana walamba kodwa kwicala loba ngunyana kaThixo wakwazi ukondla amawaka ngezonke enhlalo nenhlanzi ezimbili uYesu akhondwa ngayaziyo kanti sohlukana na la Yesu mnye useza ubuya azogqibezela icebo losindiso ndikholelwe xa ndisithi kuwe ngelixesha athawuze ezinkundleni ngelixesha udlakazwayo umqolo wakhe ngelixesha abheke eCalvary ngelixesha abethelelwe emnqamlezweni ngelixesha akhongozelwa ngelinene esiyawufaka kwingcwaba elicutheneyo lika Joseph wase-Arimathea wayevula indlela ebheke ezulwini lendlela wayeyivula ile ndlela wayeza ubuya ngayo xa ezolanda onyana nentombi zikaThixo sihlobo zami ndikholelweni xa ndisithi kuni indlela ebheke ezulwini igqityiwe kushota kuphela abantu bokuyihamba uYesu uzawuzokulanda abantu abakwindlela ebheke ezulwini iBhayibhile yami endiyifundayo ithi xa ithetha ithi emveni koku nakumbona unyana womntu kanti sohlukana nani ngokuhlwa nje sibonile ayisibonile hayi nami ndibonile kunjalo nje nawe ubonile bawo sibonile sendizibamba nje uba ndingalili kuba lokunibanisa nami lapha ngabantu abaninzi but sibonile siyibonile iCovid siyayibona icrime unquzi lophisa eSouth Africa last year ndingcwabe abantu abayi4 umuntu ehleli phambi kwendlu kuvele kududuma izulu lesandla abantu bawulala ngophodo as I'm speaking bendibamba amazinyo ndise KZN yaye zisithi izithonga kuvaka lokho kuba abantu abadutyulwa sonifundeke ngiqonda mna into yoba ya oqelelwe yoba makanidubule kuyawuthiwa kuye jonga nethi ikolo emhlophe kuba ke imbumbulu wayifaka pha yothatha kwahlala sizibonile into ezimasikisi sibona into esingathanda uzibona ikhona yona endingafuna uyikhumbula endishiye ndinomvandedwe kange ndiphinde ndibe right kandisiza ngendlela ndisiza kule effort phakathi komthatha noqumbu bendiqala ukubona umlenze womuntu unxiba isihlangu thakepha kange ndiphinde ndibe right as a result andibhadlanga nangoku ndithi ndayicinga lento kumkubuthongo wow sibonile kodwa iBhayibhile ithi xa ithetha emveni koku yakumbona unyana womntu abanye basenezinqenqe zayizolo bebukela ibhokisi zonina sisihla ngensondela zeUndertaker ingathi ziyashukuma nje zibheke ezantsi besiyawulala kobandayo kodwa uYesu ukhupha istatement esinye wathi emveni koku niyakumbona unyana womntu esiza esemafika ezokugqibezela uloyiso lwaseCalvary ezobetha the last round sihlobo zami akuhlala kunje nale imeko kukuyo eyomsuswana uza kubuya uYesu bebuya kuqala uzazophuthuma abantwana bakhe kanti sohlukana nani ngokuhlwa nje ndifuna nazi uzawuqala azothenga abathengwe ngegazi lakhe azobaphuthuma abanuka ivumba legazi lakhe uzazobaphuthuma kandivala ndizuya kuqela lesibini ba alibalulekanga bangumthandazo wakho Nkosi awuzolanda bakho uzungandishiyi cela ume nami ngenyanga sithandayo Mfundisi uLdaka
iduna lalapha kwaBhaca ilapha eliqhwangusha Thixo zakusikelele emqhumane khwela qabela lapha ngaphezulu akubethe kwedima kwemkana londo ndathi namfutshane Masithabele inhloko ngomthandazo Malusi olungileyo ohlala ekhaya ezulwini Siyabonga sikubulela ukusithanda ukusilondoloza Sibulela ukusenzela inceba ngosithandekayo ngexesha elinje ngosethandekayo uba sifumane indaba esisuka emazulwini ngomkhonzi wakho Malisolungileyo uye wamnikeza amandla nobulumko ukuba icebo losindiso ali unfold Siyabulela ke ngosithandekayo umoya ingcwele ukuba Nkosi usinikeze ukukhanya sil understand ilizwi lakho silapha ke Nkosi siphuma kumakhaya ehlukeneyo siphuma kwimeko ngemeko umkhonzi wakho uzamile ukucacisa ukuba usathana umuntu xa emela uhlekisa ngaye kanjani ngoku ngosithandekayo umkhonzi wakho uthi likhona iliwa elinguYesu ukuza kuzosihlangula kobubomi bobugxwayi usathana kasibeke kubo bawuthandekayo kukhona apha phakathi kwethu bawuthandekayo abakhe baliva ilizwi lakho kodwa babuye umva kukho phakathi kwethu abaliva ilizwi lakho abalinanza kukho Nkosi abaqalayo ukuliva ngosithandekayo zonke ezindidi ngosithandekayo sizizisa phambi kwakho cama kushela ezizono zethu sonke uxolele ubugwenxa bethu ngolusuku ngosithandekayo lwanamhlanje bawuthandekayo xa singena kuday 7 bawuthandekayo umkhonzi wakho ekhwaza umsindo zayo siyathandaza Nkosi xa sohlukana ibe ngulowo awacamngcela amazwi okuba izinto ziseza kwenziwa ntsha xa ke buya unyana womuntu isimo asizofana nangoku sikuso xa ke buya unyana womuntu ezizinto ezisikhalisayo ezizinto ezenza namhlanje kukhona abahlolo kukhona abahlolokazi kukhona inkedama xa ebuya unyana womuntu izawuphela yonke lo language ingake Nkosi ethandekayo sonke esimengenyawo singaba kule group ezawufumana ubomo obungunaphakade singaba kule group ezawunikwa ilifa elingunaphakade bawuthandekayo sisikelele sonke silapha ayisushi bawuthandekayo kuthi kanti esisigidimisa namhlanje siyesenza into yokuba ngaba sonke ngosithandekayo sibeke icala elinye ngosithandekayo elokuba sawufumana ubomo obungunaphakade xa ngosithandekayo senzelele inceba kule lali eyokuba ngaba kuzoshunyayelwa ku-unfold icebo losindiso umkhonzi wakho ngosithandekayo oye wamsebenzisa ukuba besisixhobo esokuba alicacise icebo losindiso iba naye umxhase naye nendlu yakhe uncamile Nkosi ukushiya usapho lwakhe wancama Nkosi ethandekayo ukushiya ubushushu basendlini ukuba azobethwa ingqele yalapha kwaBhaca bawuthandekayo kunjalo ayisokusho kwincwadi yenkumbulo lo msebenzi akawenzile ngosithandekayo ungahlala uhleli sibeka ngosithandekayo ne-leadership ngosithandekayo eyeyenza into yokuba kube kumalentente eyeyenza into yokuba kubekho leviki ngosithandekayo nalizayo iseza ngosithandekayo khe kuncokolwe ngendaba zasemazulwini siyabulela ke ngosithandekayo ayisosha abakhonzi bakho ngaba nabo ubaxhase nomalusi ngosithandekayo ogade lo mhlambi naye ube naye umxhase siyakubonga ke sikubulela xa siza kohlukana ingaungasithwala ngamaphiko khozo sonke ngosithandekayo sicamnca elicebo losindiso ukuba siyomelwa enkundleni simelelwa ngumuntu ongaxhobanga simelelwa ngumuntu ongenagqwetha oligqwetha ngokwakhe simelelwa ngosingumhlanguli simelelwa ngumdali oba uthandekayo ingasonke
bawuthandekayo izindaba ezilungileyo singafika nakumntana omncinci olapha. Enkosi ke bawuthandekayo ngokufumanela ithuba nelungelo uba ngosethandekayo sizike sizokhilela icebo losindiso. Siyabulela hamba nathi usithwale ngamaphiko okhozi usinike ubuthongo obumandi. Ingake Nkosi thandekayo nalentende emisiwe ungayikhusela ngokwakho ngoba usathana unelakhe icebo. Ingake Nkosi thandekayo abakhonzi bakho abaceliweyo ukuba ngabababeliliso Nkosi inganguGabriel ngokwakhe okhuselayo. Sikhusele ke xa sawubuyela emakhayeni ethu. Enkosi ba nangomso osethandekayo iseyimini eyokuba ngabazishunyayela indaba ezilungileyo. Ingake Nkosi aba balapha bangayomema nabanye abantu khona ukuze wonke umuntu walendawo ithi siwalentende abindaba ezilungileyo ezivile. Oba uthandekayo singandisa ukuthandaza kodwa uyasiva usekhaya ezulwini ndawonye nokuxola kwamatyala yethu. Alwabo ufefele ngoSethu Yesu Kristu udlelane bomoya ingcwele uthando waThixo uyise uSomali ngaphumla kuthi sonke uYesu adabuye. Amen. Phakathi kwethu ke sinomfundisi uLudaka ngulo umeca kwam ngunomde kuna